Сәлеметсіздер ме құрметті көрермендер? Өтініш, осы видеоға лайк басуды сұраймын. Және осы видеоға подписация етуді сұраймын. Бір бассаңыз, мен қатты риза болып қаламын. Билайнда өз тарифіңді білу үшін жұлдызша 166 тор басасыздар. Егер сим-картыңыз телефонда болса. Немесе 06-74-05-ке телефон шалып, өз тарифіңізді біле аласыз. Үшінші, Мобилайн Қазақстан программасы арқылы, яғни приложение арқылы, сіз өз тарифіңізді біле аласыз. Құрметті бауырлар, жарнамаға да айып етпеңіз. Өшерге басып, түрлі дизайнда жасалған киімдерді көруге болады. Міне, сайтқа басам, киім сатып алуға болады. Халық көп алатын, міне, осылар Моргенштейн деген әнші. Адамдардың жазған пікірін оқуға болады. Бір сұрақтарыңыз болса, әлеуметтік желі арқылы қоюға болады. Немесе телефон арқылы. Адрестері бар өздерінің. Көріп отырғандай, тек футболка емес, маска, свитшот, футболка, худи, пледі, шарф, кружка, көптеген киімдер сатып алуға болады. Барлығы дизайнмен жасалған.